Ho falesimentu Amu Domingos Maubere, Timor-Leste lakon advogadu di'ak ida. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista sira hafoin hato'o omenajen ikus ba Maktoban Amu Du iha Igreja Becora, sábadu loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Hanesan timoroan sente lakon boot ho Amu Maubere nia mate ne'e, maibé ida-ne'e planu Maromak nian. Ao mesmo tempo, Maktoban sofre moras tinan naruk nia laran. Hanoin Amu Du ema hotu hatene, povu Timor tomak hatene, ba sarani sira hatene Amu Du, maibé ba kombatente funu-na'in sira hatene Amu Maubere. Timor lakon nia advogadu, povu Timor lakon nia advogadu di'ak ida. Bainhira ko'alia advogadu ne'e, la'ós ida advogadu ida iha tribunál ne'ebá, mas advogadu ida be loroloron defende povu. Ema ne'ebé ke ninia moris tomak nia entrega atu defende ema ki'ik, ema kiak, maski ho situasaun ne'e. Ha'u koñese Amu Du, ha'u bainhira ha'u eskola iha Fatumaka, iha 82 to'o 85, nia mai fó retiru, dala ruma mai toba iha ne'ebá, entaun koñese, entaun ho Amu Du nia mate ne'e, ita Timor lakon boot ida. Maibé tanba hanesan ita hatene katak destinu iha Maromak nia liman, Amu Du moras kleur, ohin mai hanesan provedór, hanesan mós kombatente, hanesan mós joven ne'ebé ke mós koñese, akompaña Amu Du. Primeiru, hakarak agradese ba Maromak, tanba nia haraik mai Timor ema bibi-atan ida ne'ebé ke, hanesan bibi-atan duni. Bibi sira hatene duni nia bibi-atan. I mós hato'o agradesimentu wa'in ba povu Ermera, liuliu família ne'ebé ke jere Amu Du ho nia família sira. Obrigadu barak tanba Ermera bele haraik Maubere oan ida ne'ebé ke di'ak duni, Maubere oan ida ne'ebé ke fó an, fó laran tomak atu defende rai ida-ne'e, defende povu ida-ne'e. Ne'e hanesan agradesimentu, ne'ebé ha'u-nia esperansa katak ba amu sira ne'ebé ke foun bele foti ezemplu ain-fatin, ain-leut Amu Domingos nian, Amu Maubere ninian, atu sai hanesan ezemplu. Katak Amu Domingos la'ós amu ida ne'ebé ke iha altár de'it, ka iha sakristia de'it, amu ne'ebé ke sai ba moris ho sarani sira, luta, defende sarani sira, defende ninia bibi bainhira iha situasaun difisil. Nu'udar joven kombatente hanesan provedór, nia hato'o agradese ba Maromak tanba haraik ona bibi-atan di'ak ida hanesan Amu Du ba Timor-Leste. Ne'ebé durante ninia moris tomak serví ninia sarani sira, liuliu ema kiak no marjinalizadu sira ho domin. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e mós fó agradese ba Ermera oan sira, liuliu ba família Maktoban Amu Du. Amu Du hatudu nu'udar Maubere oan duni ne'ebé defende rai no povu ida-ne'e durante luta ba ukun rasik an. Nia esperansa, padre foun sira bele banati tuir ezemplu Amu Du nian. La'o de'it iha altár, maibé sai ba liur, moris ho sarani sira, defende ninia bibi sira iha situasaun hotu, liuliu situasaun difisil. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.